Muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite tudo cabo-verdiano. Break news. Hoje, na Parlamento, Ulisses Correia Silva, deputados de MPD, governo de Cabo Verde, que bane, proíbe Facebook, TikTok, Instagram kabuverdiana na opinion públika. I es li é un situason krítiku ki guvernu i guvernantis di Kabu Verdi sa ta ben briga ku un inimigu ke povu pela primeira vez sa ten oportunidadi di liberta di propi pulitikus kabuverdianu. Djentis nhos konpartilha purki nu sa ta ben ten un gera ku guvernu i parlamentu di Kabu Verdi. Purke? Purki prublema di Kabu Verdi e ka redi sosial. Djentis, nhos konpartilha live, nhos konpartilha, tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live. Pa tudu mundu konpartilha live. Mo ku algen konpartilha live. Nhos para li, na son sa ta sai. Nhos fan si son sa ta sai primeru, djentis. Nhos fan si son sa ta sai. Nhos fan si son sa ta sai primeru. Ok, son sa ta sai. Kuzê ki N ta pidi nhos instruson di nos ki ta sta na redi sosial. Komu ami é un di kes algen más influensiador tanbê, es sa ta krê kala vós di povu i kala nhos. Nhos konpartilha live pamodi N sa ta ben pâpia un koza sta muitu klaru li si. Kabu Verdi dja es kala jornalista, mas ka ta kala povu di Kabu Verdi. Gentis, nhos konpartilha nhos tudu xa N txiga kuza di mas pa tras pa ten menus ifeitu di internet, ok? Xa N vira-l asi pa pode ten menus ifeitu di internet, ok? Gentis, nhos konpartilha, nhos tag nomi di algen pamodi nu sa ta ben guvernu dja diklara gera kontra Pesoas di Facebook ki ta sigi voz di povu. Purki ka ten un país na mundu atual ki ta dizenvolve sen internet, sen liberdadi di spreson. E na Merka nu ta oia Trump ta kobadu di tudu manera. Nu ta oia Trump ta podu di tudu manera, ti bisti, ti ti di panuleru, ti di mudjer, ti ta namora ku konpanheru, ta faze tudu kes artifisial ki es sa ta kria na Facebook. Pulítikus di Kabu Verdi, nhos para N konpartilha, dja nhos konpartilha, nhos konpartilha favor pa N pode ben kumesa, pa N pode kumesa en xeiu. Nhos konpartilha, djentis. N ta pidi nhos pa nhos konpartilha, favor, purki é muitu inpurtanti es mensaji li ki N sa ta pasa, purki nen Trump ka sa ta para algen na Mérka, ka sa para kabuverdianu ki ta vive na Mérka, ki é nos ki sa li legal li na Mérka. Trump ka sa ta para nen ilegal ki sa papia kóntra el. Agora, go na Kabu Verdi, anos na diáspura, bo na Europa i na Mérka, Bu ta ben tadja imigranti di spresa nhos inkonpetensia di pulitikus di Kabu Verdi. Ulisses é un grandi inkonpetenti. Ulisses é inkonpetenti. Pur kauza es luta li ki nu sta na el é un luta di un Kabu Verdi para todos. Ano nu sa ta luta pa melhoria di nos familia, nho nhos ka sa nporta ku nos familia na parlamentu. Pamodi nhos nhos ta diskuti bosta, bobra, purki nho nhos ka sa ta pensa na koitadus i na prublemas ki nos joven tene, ki sta tudu na droga, tudu na alkua, tudu na mundu di kriminalidadi i prostituison. Pulítikus di Kabu Verdi kria un fábrika dentu di Kabu Verdi ki é fábrika di putaria, fábrika di prostitutas, fábrika di drogadus, fábrika di alkólatras, fábrika di koruptus. É kel-la ki é nos pulítiku é vistu pa tudu kabuverdianu. Kual é razon ki povu ka sa kridita na pulítikus di Kabu Verdi? Kel-li ki é kiston. É pamodi nhos inkonpiténsia. Nhos ka ta rispeta vontadi di povu. Nhos ta faze promesas i óra ki nhos subi puder, kuzê ki nhos ta faze? Nhos ta faze sô porkaria na undi ki povu kada dia más ta enpobrise, ta entra na mizéria, ta entra na pobréza, ta entra na disgrasia, ta entra na krimi, ta entra na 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 mesma situason ki ka ten ivakuason, ka ten saúdi, ka ten idukason, ka ten transporti, ka ten trabadju, ka ten nada. Ki debe tomadu midida ku el é sinhor Primeiro-Ministro Ulisses Correia Silva y Governo atual. Nhos ki debe tomadu midida ku el y ku diputadus dentu di Parlamento ki ta ba Parlamento ba durmi. Parlamento é un kaza di palhasaria ki ten. Ta diskuti 90 ku 2000, 90 ku 2000. Ah, no tempo de PICP vocês fizeram, não, nós fazemos. Quer dizer, é assim ki bu ta desenvolve Cabo Verde. Mas, gente, nu sta ta ben papia, tema é ka keli, tema nu sta ta ben papia de de modi ki nu debe trabadja pa impidi avansu di pulítikus pa ben ataka-nu. Pulítikus sa ta ben mexe na bu liberdadi na bu tilifoni di Kabu Verdi. Ma es é doidu. Abo ki dia ku ta briga ku ventu? Pulítikus di Kabu Verdi sa ta miti kabesa kabesa sa kabesa baxu pe pa riba. Ok? Nhos, nhos para nhos fez, nhos xa nka kompartilha, gente. Nhos xa nka kompartilha porque n ten ki kompartilha pa vários página pa alguém ten acesso. E nu ta ben mostra políticos de Cabo Verde que nós é mais forte de que nós. Democracia é povo. Dimokrasia é puder i melhoria di kondisons na vida di povu. Dimokrasia pa povu fika kaladu, povu ta vive na mizéria, kela ka izisti, kela é ka dimokrasia. Nton nha speranson tirmina keli gentis, ok, so kel grupu li ke pa N tirmina pa N kumesa papia. I oji na parlamentu N odja Ulisses Correia Silva i alguns diputadus, prinsipalmenti di mpd, ta difende pa ben kozi boka di algen ki ta sta na Facebook. Movimentu para Dimokrasia é movimentu pa ditadura di ses propriu menti, purki ningen ka ta para vos di povu i ningen ka ta para povu di Kabu Verdi. Purki si nhos sa ta ben kria lei pa nhos intimida algen, Pamodi nhos ki ta manda na spreson, na vontadi, na liberdadi di spreson di algen, nhos sa ta ben briga ku tudu kabuverdianu ki ka sta kontenti inda ku nhos, paralen di porkaria ki nhos sa ta faze di Kabu Verdi. Es Facebook li, es prugrama li, é prugrama ki sa ta alimenta povu ki tene speransa na un dia di toma liberdadi di nhos inkonpitensia ki nhos tene dentu di parlamentu. Kabu Verdi ka debe ben priokupa ku redi sosial, nhos debe midjora sirvisu pa nos na redi sosial nu pode da nhos nhos valia. Si anhos é inkonpitenti, si povu ka kre nhos, si povu sa ta skrebe, sa ta kritika, é pamodi é nhos ki ka ta sirbi, é ka povu di Kabu Verdi. Purki antigamenti ka tinha Facebook, ka tinha TikTok, ka tinha Instagram. Bu sa ta odja kel un porkaria di guvernu pikinoti la, kel un parlamentu di 72 diputadu la, pa ben briga ku kel kuazi 2 milhon di kabuverdianu ki ta sta na Facebook. Bu ten noson di na 28 dia nha kanal ta txiga na kuazi 12 milhon di algen ta sirkula na nha pájina? Bu ten noson É ka só mi, imajina tudu kes otu pájina. Bu sabe kantu milhons ki ta jeri mensalmenti na Facebook di kada un di nos kabuverdianu, si nu djunta-l nu pô-l djuntu, el ta para bilhons. Nton, kel é un avizu ki sa ta bai pa tudu algen ki ta faze TikTok, tudu algen ki ta faze Facebook, ki ta uza Facebook, tudu algen ki ta uza Instagram. Inkonpitênsia di nos pulítiku é ka nos. Anos ki ta sta na Facebook nu kre da nos kontributu. Ki dia ki pulitiku da-nu xansi di nu papia? Ki dia ki pulitiku ba vizita-u la bu kaza pa ba sabe di bu prubléma? Ki dia ki pulitiku ba djobe-u bu duenti? Ki dia ki pulitiku ba djobe-u bu bu ba djuda-u ku bus familia ki sta na droga, na alkua, na prostituison, na gravidez prekozi, na violensias, kriansas ta violadu, sta dizaparese? Ki dia ki pulitiku txiga na bu porta pa txiga pa ba da-u suporti? Di bu ka ten un aros pa bu faze un kumida o un boion di oliu pa bu kuzinha? Ki dia ki pulitiku ba djobe bu duenti, bu di bus idozus ku tene na kaza? Riba di kama ka ta pode ka ten nen un subsídiu pa el. Ki dia ki pulítiku ba buska kes algens ki sta ta vive na droga, na álkual, ki sta vive na rua na Kabu Verdi dizorientadu? Ki dia ki pulítiku ten prugrama pa kel-la? Ki dia ki pulítiku dexa imigranti ten un fábrika na Kabu Verdi? Ki dia ki pulítiku dexa imigranti ten barkus na Kabu Verdi pa faze viajas entri ilhas, ajênsias di transporti? Ki dia ki pulítiku dexa imigranti ba invisti na Kabu Verdi? Kuzê ki pulítikus ta faze? Ta pô-nu 310 kontu sin ki bu manda un kar pa Kabu Verdi. Es ta ba iziji-u pa bu leba kar ilétriku. Kar ilétriku si nen Tilivizon ka sa ta da pamodi ka ten kondisons di iletrisidadi, ten alvês lus ta sa ta bai tudu óra, ka ten, ten lugaris propi ki ka meste nen ten lus pamodi lus ka ta txiga, água ta falta na tornera, kazas na meiu di sidadi sen kuartu di banhu, jovens ta tirmina skóla ta ba retu droga, prostituison. Ki dia ki pulitiku ba djobe prublema di povu? Pulitikus di Kabu Verdi deveria ten vergonha na rostu di papia di di redi sosial ki anos nu ta sta na el. Purki nhos imajina si nu ka tene redi sosial mo ki nu ta staba? Redi sosial ten ma puder di ki guvernu di Kabu Verdi, é internasional, é tudu mundu. Tudu pulitikas, tudu pulitikus, tudu país sa ta adapta redi sosial. Sa ten kanal na YouTube, kanal na Instagram, kanal na Facebook, kanal na TikTok pa odja si ta ten divulgason di informason, di kunhisimentu, di kritika di u ki sta eradu pa fazedu midjor. Na Kabu Verdi es kre fazenu mo sta faze jornalista na Kabu Verdi. Ma kel-li é un géra ki Ulisses ta sai a perder, governu ta sai a perder, purki imajina, es pasa 4 anu ta ataka Francisco Carvalho na Kanbra Munisipal di Praia. Kuzê ki Francisco faze-s? Francisco ganha-s ku mais di 11 mil votu na kapital di Kabu Verdi. Agora imajina, Ulisses, axu ki u ka tene kabésa, bo é kabésa ku ka tene. Agora go Ulisses sa ta ben priokupa ku nos na Facebook. Ken nhos responde li? Ulisses ta ben preokupa ku nos na TikTok. Ulisses ben preokupa ku nos na Instagram. Abo ta paga-nu tilifoni? Abo bu kunpra-nu tilifoni? Abo ta paga-nu internet? Ah, sinseramenti, anho nhos ta vive a kusta di koitadu. Kaza pagu, kumida pagu, lus pagu, kar pagu, konbustivel pagu, viajens pagu, inpregada pagu, guarda-kosta pagu, fidju pagadu skola, tudu kuza, kumida pagu, tudu kuza pagu a kusta di povu di Kabu Verdi. Agora nhos, nhos kre ben manda na tilifoni di algen? Na kel-li, kel-li é pa nhos odja dimenson di menti di nos pulítikus ki nu tene. Pulítikus sta duenti. Nhos tene prubléma mental pur kauza. É ka nos ki kria nhos prubléma. Ki kria prubléma é nhos ki podu la. Imajina, Trump na Mérka, Trump na Mérka, na kel ileison ki el perdeba, redi sosial da riba Trump ti Trump perde. Trump prizidenti di Mérka, Trump prizidenti di Mérka. Kantu Trump é prizidenti di Mérka, es da riba del, jornalista, é TikTok, é Facebook, é Instagram, é YouTube, tudu algen kontra Trump. El é ka pode para algen di papia, di kritika, agora nhos na parlamentu, nhos ka ten nada faze propi. Agora, kuzê ki N sta fla algen di Facebook, di Instagram, di TikTok, es puder ki bu tene é puder di bu liberdadi. Si bu dexa algen tra-u bu liberdadi, abo é ka ningen. Purki bu liberdadi é un esensia ki Deus da-u. Bo é un pesoa inpurtanti pa bu vida. Bus opinion ta konsta na bu vida. Bus luta ta konsta na bu vida. Si bu kre transformason di bu vida, bu ta uza bu liberdadi di spresa, di trabadja, di prokura, di investiga, di sabe, di opina, purki ninhun pulítiku di Kabu Verdi ka sta en kondisons di djobe pa bo. Purki pulítikus di Kabu Verdi, óra ki es subi puder, es ta xinta la, es ta mama ti fin di ses vida. Es ta sai di pulítika tudu raformadu ku pulítika, paralén di es vive tudu na pulítika. Nton, es liberdadi ki nu ten, ki grasa Facebook, TikTok y TikTok y Instagram, YouTube tanben, kes rapaz ta faze ses kanal di prugrama na YouTube, é é un dádiva ki Deus da-nu. É é é é é é mo ki ta fladu, é inovason, é mudansa. Kabuverdianus y kabuverdianas, dimokrasia na pulítikus di Kabu Verdi ka izisti, purki N fla nhos ki pulítikus di Kabu Verdi sta duenti. Pulítikus di Kabu Verdi ta sufri un duénsa ki é duénsa di ditadura, ki é un duénsa di kontrola algen. É un duénsa di maxismu, é un duénsa di iguísmu, é un duénsa di vaidadi, é un duénsa di korupson. Bandidus, pulítikus inkuerentis, pulítikus mentirozu. Es ta entra pulítika magru, es ta sai tudu gordu. Es ta entra pulítika pobri, es ta sai tudu enprezáriu. Nton, es manera li ki anos nu sa ta odja, Anos nu ka kria kel imajen li nau. Pulítikus ka ta ntende pamodi nu ten liberdadi di nu odja. Pulítikus ka ta ntende pamodi nos odju ta odja, nos menti ta pensa. Pulítiku kre trata-nu moda na 2011 ki José Maria Neves panha Inosensiu poi na lugar di Aristide Lima pa konkore kontra zona ki é Fonseca, ki Fonseca mpd ganha prizidenti di Kabu Verdi. É kel-la ki pulítikus kre ben faze na 2026 ki é inpusível. I tanbe Ulisses Correia Silva kre ben traze stadu di ditadura na bu tilifoni, nha jenti. Na tenpu di PAICV ka tinha tilifoni. Bu ta papiaba, es ta puniba bo. Na tenpu di Partidu Úniku, na tenpu di Partidu Úniku, si bu papia kóntra guvernu, bu papia kóntra prizidenti, bu papia kóntra kel ki é evidenti, é Partidu Úniku. Nu ta ntende, Partidu Úniku é Partidu Úniku, bu ka pode papia. Éra un ditadura. Agóra, en plenu séklu 21, ki é ka, nhos imajina, agó modi ki un algen ta vive na Mérka, el ka kumete krimi na Kabu Verdi, Ai el go e ta ba risponde pa krimi na Kabu Verdi. El e ta vive fora di Kabu Verdi. El e ta sta fora di Kabu Verdi. Nhos risponde-m kel-li na kabesa di kenha ki ta kontise? Gentis, nhos risponde-m kel-li na kabesa di kenha ki ta kontise? Pamodi é es ki atxa pamodi é es ki é donu di bo. Es ki é donu di bu tilifoni. Es ki é donu di bu família. Es ki ta disidi kuzê ki é pa bu pâpia, kuzê ki é pa bu pensa. Óra ki Es sta na kanpanha, es ta xinta es ta koba konpanher, es ta xinta es ta difama konpanher, es ta txima es ta insulta konpanher, es mesmu ki ta papia tudu mal di konpanher. Ora ki es sta dentu di parlamentu, es ta briga es ku konpanher, é ka ku nos, alo nu ka sta la. Es ta txoma di tudu nomi, dja txoma Janira di rostu di lata. Pamodi Janira ten rostu di lata. Kel-li é un primeru-ministru. Un primeru-ministru ki ta fla el é sen djobe pa ladu. Abo bu atxa pamodi algen sa ben entra na bu dodisi? A Ulisses Correia Silva. Pamodi bu sa ben intimida algen? Bu sa ben sai pa rua? É kela ki ta ben kontise. N ta kridita, pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianu, Francisco Carvalho é kel úniku ómi ki sa ta ben poi bu puder di bu tilifoni dentu di parlamentu. Tudu kabuverdianus pa analiza, pa pensa, tudu militantis, militantis di paicv, bu ta sta ku bu tilifoni dentu di parlamentu si kre bu sta na Merka o la Fransa na undi bu sta. Pamodi Francisco Carvalho ta ben dimokratiza Kabu Verdi ki nunka Kabu Verdi tevi dimokrasia. Kabuverdianu ta pensa ki dimokrasia e 13 di janeru. Abo 13 di janeru go bu ta poi advogadu, bu ta poi Amadeu na kadia? 13 di janeru abo bu ta bu ta bu ta kori ku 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 jornalista pamodi sa ta da se opinion, e ten se prugrama. Abo 13 di janeru ta proibi manifestason, ta poi pulisia ku arma di gera, Ulisses ta poi pulisia ku AKM, ku Makarov, ti bazuka sta nes tini pa tras, skondidu, pamodi ti granadas pode tene la, purki kuze? Es es ta intimida povu en plenu sekulu 21. Un país ki ka ta produzi aros, ki ka ta produzi farinha, ki ka ta produzi feru, ki ka ta produzi nada, un país ki ta vive di zimola i di dívidas internasionais, dívida externa gravizísimu, un país ki ta vive ta mindinga, pulítikus di Kabu Verdi é pobri. I kuzê ki el ta faze? Ael ki sa ta ben toma midida ku, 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 ku nos di Facebook. Nhos imajina un prigu ki Kabu Verde, Kabu Verde sa ta ben kóre. É un prigu pa pulítika. Nhos sabe, Ulisses Correia Silva ka sa inporta ku klasi pulítika. Purke el sa ta poi, el sa ta suja imajen di klasi pulítika. El kre poi nhos tudu pulítiku na mesmu saku ki el. Purke tudu povu sa ben bira kóntra nhos. Nhos obi li, nu kre pa nhos aprova lei ki ta intimida algen na Facebook i na Instagram. Nu kre odja kel-li pa kontise. N ta pidi pa nhos faze kel-li. N ta pidi pa guvernu di mpd, pa militantis, pa nhos faze, pa nhos aprova na parlamentu lei ki ta proibi algen di Facebook, TikTok, Instagram. N kre odja pa kel-li kontise propi. Pamodi, xa-m fla nhos un koisa li, imajen di Kabu Verdi sta feiu internasionalmenti. Kabu Verdi tene un mau imajen, ajudas externas sa reduzi konsideravelmenti, pamodi Kabu Verdi é un país ki ka transparenti. Kabu Verdi ka ten transparênsia. Na undi stenson di aeroportu ki nhu promete? Na undi stenson di portu di Praia ki nhu promete? Na undi 50 milhons di euro pa faze ospital na Praia di Ponta? Na undi sta? Na undi 11 avion? Na undi 45 mil postu di trabadju? Na undi tudu kes situason la ki abo bu promete povu di Kabu Verdi? Aeroportu na Santu Anton, aeroportu na Brava. Na undi ki sta tudu kes promesa ki bu faze? Jovens remuneradus, com salário justu, kes tudu koisa ki bu faze. Ha? Na undi ki sta? Bu ka ten un obra fete. É po ten vergonha na rostu komu primeiro-ministru. Bu ka ten un obra realizadu. Bu sabe kuzê ki é kel-li? Bu ka ten nun óbra realizadu. Bu ka ten barajen, bu ka ten kaza para todos, bu ka ten, bu ka ten aeroportu, bu ka ten portu. Kel portu ki bu faze la Maio é un portu ki ta kadja, é un padás di portu. Nton, Ulisses Correia Silva krê poi pulítiku kóntra povu. Será ki pulítikus nhos tudu nhos ta entra nes dodisi di Ulisses Correia Silva? Pamodi redi sosial? Redi sosial é ka di nhos. Redi sosial é internasional. Redi sosial bu ka pode nin ali. Redi sosial é mo ki Deus ki manda redi sosial. El é kre odja putaria na redi sosial. El é kre odja kriolu ta briga ku konpanheru, ta diskuti salamita, seba kes minis ki ta sta na gera, ta gera problema. El é kel-la ki es kre. Es óra ki ta papiadu di korupson di pulítiku, es es ka krê. Óra ki ta papiadu di dinheru ki dadu pa ajuda Kabu Verdi, es es ka krê. Óra ki ta faladu di pobréza aumenta, es es ka krê. Óra ki ta faladu ki pulítika é koruptu, es es ka krê. Óra ki ta faladu nu ka ten avion, nu ka tene transpórti, nu ka tene TSV, nu ka tene barku, nu ka tene trabadju, nu ka tene kondisons, es es ka krê. Es es krê oia povu ta fla si, Minina la é puta, Abo é bandida, abo é não presta. Korbu ta kume na altura, ma ta pupu na txon. El é dodisi ke kre na povu di Kabu Verdi. Polítikus di Kabu Verdi, eles, es kre oe festival. Es es kre oe festival, algen ta bibi, ta droga na putaria. É kela ki polítiku ta kre na Kabu Verdi. Ora ki ki povu sta dodu, é kela ki sa xinti sabi. Polítikus puterus. Pulítikus disgrasiadu, gaterus, drogadus, pulítiku ki ta kontribui pa disgrasia di família. Purki pulítikus di Kabu Verdi, ki país ki ta dizenvolve sen trabadju? Kel-li N sa ta papia pa pa kel Ulisses Correia Silva y parlamentu la. Ki pulítiku, ki ki país na mundu ki ta dizenvolve ku jóven tudu na dizenpregu? Jóven tudu kre sai di país? Responde-m. Y tanben kuzê ki nu sta li nu sa ta fala purki Francisco Carvalho kre kaba ku putaria dentu di pulítikus. Francisco Carvalho kre kaba ku droga dentu di pulítikus. Francisco Carvalho kre kaba ku gaterus dentu di pulítikus. Francisco Carvalho kre kaba ku palhasada di parlamentu. Francisco Carvalho kre poi água na kaza di algen. Francisco Carvalho kre poi kuartu banhu na kaza di algen. Francisco Carvalho kre asfalta tudu Kabu Verdi, ka so na Praia, tudu Kabu Verdi, pa nu ten portu internasional na tudu ilhas di Kabu Verdi, pa nu ten barku na mar pa tudu ilhas dentu di Kabu Verdi, pa nu ten avion di kontinenti di Amérika, kontinenti di Europa, Kabu Verdi i Áfrika. Francisco Carvalho kre pa jovens forma pa trabadja na Kabu Verdi, pa ten fábrikas, oportunidadis, enprezas, indústria dentu di Kabu Verdi. Francisco Carvalho kre kaba ku algen ki tene 3, modi ki un algen ta ten 2 raforma na Kabu Verdi, inda ta trabadja, inda ta vive a kusta di povu, povu na miséria. Jovens ta sai di formason di stranjeru, di universidadi ta ba Kabu Verdi ka ten trabadju, ta torna entra na avion ta torna sai pa pa Amérika ou pa Europa, pamodi pulítikus di Kabu Verdi anhos é vergonha di Kabu Verdi. Agora é kes pulítiku ke ten, oia li, Ulisses era ministru ku Carlos Veiga. Nhos odja un dimenson. Ulisses era ministru di Carlos Veiga. Di Carlos Veiga e ben pa presidenti di Kambra. Di presidenti di Kambra e ben pa primeiro ministru. 10 anu. Nu faze un konta di nhos. Nu ta konta di Zé Maria Neves. Zé Maria Neves era, era, era diputadu di PAICV, porta-voz di PAICV. E ser prizidenti di Kambra di Santa Katarina. Dispôs e ser primeiro-ministru di Kabu Verdi pa 15 anu. I dispôs gosi el é prizidenti, es ta ben da más 10 anu. Ker dizer, es ta vive duranti anu di ses vida na puder. E, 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 e ker dizer, kel-li é reinadu, ka sin? É fidju di rei. Prínsipi ta toma tronu na rei, ka sin? É sin ki ta funsiona. I si nu repara, kes pulítikus ki sta na parlamentu, bu ta ben faze un skemativa di kantu tenpu dja es ten dentu di parlamentu, é pa riba di 20 anu dentu di parlamentu. País kabesa baxu. Como é possível nu ta kontuina ku ku bandidus, ku drogadus, ku gaterus, ku puterus, ku disgrasiadus dentru di parlamentu na un leviandadi na guerra 90 ku 2000 disparati kel otu ta fla assim qual é o moral que o senhor tem? O senhor troca de mulheres como trocar de camisa, de cuecas Nhos odja kela na parlamento. Nu ta oia dentu di parlamento, nu ta oia diputadu ta ratxa Manuel kabesa, Manuel Barbosa kabesa, galu na kabesa. Nton, nu para li. Abo ki povu ki ta fika satisfeitu ku pulitikus di kela dentu di parlamento? Agora, nos ki sta na Facebook, nos ki sta na Instagram, nos ki sta na TikTok, nos ki sta na YouTube, ano nu sta fazi nos trabadju. Ano nu sta faze nos trabadju, nhos ka danu trabadju. Si ten algen na Kabu Verdi ki é kazu di Oracy, e ta faze si salariu e ku si podcast. Ten Punga ki bai Purtugal, e sta fazeba el na Kabu Verdi, gosi e sta na Purtugal ku se podcast. Si ten algen li na Merka, e ta faze ku se podcast, ta faze se dinheru. Na tudu país du mundu sta djuvazedu dinheru na internet pamó pulítikus é ka sufisienti. Na país kapitalista, na Fransa, na Inglatéra, na Purtugal, na Itália, na Spanha, na Mérka, na Béljika, bu ta atxa tudu influénsia. Bo kel gaju senegalês ki kel senegalês ki nase na Itália ki ta faze so si. Se e foi so mon si e ten ma dinheru di ki nhos muku. Agora nhos, nhos kre ben tadja trabadju di algen na Facebook? É un disrespeitu pa pulitikus ten, é disrespeitu ki pulitikus ten pa povu kabuverdianu. Ker dizer, kabuverdianu ka ten kapasidadi di faze dinheru na internet? Kabuverdianu ka ten kapasidadi di faze se podcast i kritika i da se opinion pa Kabu Verdi. Kabuverdianu ka ten kapasidadi di faze nada. Nhos ke nhos ki ta faze tudu pa povu. Nho nhos tene povu na mizeria. Abo bu tene nu ten bu tene nu sen avion di nu bai di Merka pa Kabu Verdi. Ki kual e kual e mo ki ta fla kual e mural ku sinhor ten pa nos dar? Agora si men papia mas fundu. Ministrus nhos imajina modi ki un ministru ten mudjer ta ten fidju ku rapariga. El ministru risponde-m, Kual é mural ki nhos ten pa nhos da algen? Modi ki ministru ta sa ta pega mininas pa tudu banda? Ministru dentu di Cabo Verde ta pega pikena pa tudu banda. Ministru ta radu. Ministru oji n odja diputadu di mpd xintadu ki anda ku kriansa ki é kel midina di Santu Anton ten dexa sta la xintadu dentu di parlamentu. Bo bu ta atxa ke no nu ta fika kontenti? Anos pai di familia nu ta fika kontenti pa nu odja un diputadu ki ta abuza di kriansa di menor? Ki sai na jornal, sai na tilivizon, ba tribunal, dja tudu prublema. Inda sta la xintadu na parlamentu ta inda kaba ta insulta algen na internet, ta txomanu di kabra, di kabritu. Nton, ki ki nhos risponde-m, nhos ta lenbra ki Abraon Vicente txoma-m di duenti mental, konprovadu nos Stadus Unidus. Nhos odja un situason di pulítikus di Kabu Verdi, nhos ka tene kabesa. Agora pulítikus di Kabu Verdi sa ta, es ka sa ataka, guvernu ka sa ataka PAICV, sa ta ben ataka nos ki sta na Facebook. Abo, kel, kel é mas derota di ki Francisco. Si nos di Facebook, si nhos ben mexe ku nos ki ta sta na redi sosial, nhos pode ba buli rotxa. Pamodi nu ta faze live na português, nu ta faze live na francês, nu ta faze live na inglês, nu ta faze live na italiano, nu ta faze live na kriolu, nu ta faze live na spanhol, nu ta faze live di tudu lingua ki nu pode faze, kada algen na se país ta spresa, ta mostra kuzê ki é Kabu Verdi, kual é pulítikus ki ten na Kabu Verdi. Anho nhos sa ta brinka ku maior puténsia di Kabu Verdi. Maior puténsia di Kabu Verdi é nos imigranti. Pamodi kanal Facebook Óra ki es, óra ki imigranti ta oia un prugrama di kel-li, evidenti, el ta fla, Uau, di faktu nu ten puder sin. Di faktu dja nu atxa un prugrama ki ta alimenta-nu. Kes otus rapás ta faze di múzika, el ta faze tiatru, sikrê salamita ta briga, kel-li, kel-la, má es ten ses liberdadi di spresa. Tanben es sa ta da ses kontributu, kada un di ses manera. Kada algen di se manera. Ten un ki ta, ami é más fokadu na pulítika, kel otu é más na disportu, kel otu é más na múzika, kel otu é más na fla-fla di, di povu. Kel, kada un ku se, otu é na xuxadera, é kómiku, é kel-li. Kada algen. Nton, nos, bu sabe, bu sabe si kel-li é ka nha trabadju? Abo bu sabe kual é trabadju ki N ten? Responde-m, Bu sabe kual é trabadju ki N ten? Abo bu sabe kantu dinheru ki N pode faze ku Facebook, ku Instagram i tanbê ku TikTok i ku YouTube? Abo bu sabe kantu dinheru ki ta sirkula volta di tudu kabuverdianu óras ki ta fazedu live? Abo bu ten un noson di es trabadju li? Bu ten un noson di es dizenpenhu li ki nu sta ta da? Antigamenti, imigranti ka ta staba ku notísia di Kabu Verdi. Sô pa N klaria tudu imigrantis li pa nhos odja. Si nhos dexa Ulisses ku es dodisi li ben kalanu jamais bu ka ta ser kabuverdianu. Un kabuverdianu é ka pasaporte, un kabuverdianu é bu puder di ason, é bu partisipason, é bu identidadi, é bu liberdadi di spreson, é bu kerer, é bu pensar, é bu opinion. É ka so manda riseita. Si bu ta manda riseita pa bu familia, si bu ta manda bidon pa bu familia, si bu ta manda karu ta fai kaza la, bo ka ten liberdadi di spreson. Abo i ka ningen. Un xinês ten ma puder di ki bo na Kabu Verdi. Un purtugês ou un fransês, kes ki ten kes oteis, oteis na, na Fransa, na, na Sal i Bovista, ninhun des ka sa inporta ku dodisi di pulítikus di Kabu Verdi. Se pamodi es ten ses avion propi. Es ten ses otel propi, es ten ses kumida ki es ta bai, ki es ta manda pa otel, es ten tudu abastesimentu es propi. Es ten, modi ki es ten ses aeroportu, ses pistas pa sinta, modi ki é kila? Pamodi na aeroportu di Sal ten lugar pa es, ten otokaru pa es, ten gia pa es, ten pulisia pa es, ten suguransa na otel, ten tudu. Abo bu ta sta, kes europeus ki ten investimentu na Kabu, nhos é xinês, xinês ka ta sta na, na festival, Xinês ka ta sta na ninhun anbienti di kabuverdianu. Xinês é es ku es, es ka ten nada a ver ku Kabu Verdi. Pamodi? Pamodi es sa foka na dinheru. Ago, por enkuantu ki nos go, nos ki é kabuverdianu, nu ta vive na mizéria. Ker dizer, nu ta vive na txikeru. Anos é tudu é porku. Nos é pa nu kume farelu. Nen farelu ka ten pa da limária. Nton, un país na es kondison li, kuzê ki Ulisses Correia sa ta spera? Bu atxa ki nu ta fika di mon kruzadu pa nu spera pa nhos? Si é nhos ki é prubléma di nos? Kabuverdianus i kabuverdianas. Redi sosial é un maior diskubrimentu ki foi fetu i é kel ki sa ta ben revolusiona Kabu Verdi. Abo gosi li, kel-li é un luta sima kel ki Cabral bai la Guiné, so kel-li goi pior, pamodi li é luta ku boka, li é luta ku konsiensia, li nu ta odja konpanheru, li nu ta sigi notisia. Na tenpu di Cabral, ten kuzas ki bu ka ta oiaba, ma ka ten internet, ka ten tilifoni. Ka ten konekson. Era ba matu, bu pega arma nhos mata konpanher ku kel grupu ki sta la. Gosi luta é di tudu i para todos. Francisco é kel ministru ideal pa Kabu Verdi. Francisco é kel omi ki sa ta ben i leva Kabu Verdi internasionalmenti. El ta ben uza. Pur isu ki Francisco ta sta na voz di povu. Pur isu ki Francisco ta sta djuntu ku povu. Francisco é un izénplu di un líder afrikanu, ka kabuverdianu. Francisco é un izénplu di un líder afrikanu. Dia, dja nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, dia ki nu poi Francisco xintadu la na primeru ministru di Kabu Verdi, nhos ta konxe un Kabu Verdi ki Cabral sunhaba, ki anos nu ta imajina, Ma nu ka se nen si nu ta imajina-l dretu, Francisco ta ben pô el na Kabu Verdi. Nu ta ten avion pa Mérka, pa Kabu Verdi, dos, tres vôu pa simana. Bilheti di pasaja baratu. Barku, kel barku di Atlantic Ship, en vez di ten un barku, kel barku ta faze, xa-m poi, xa-m poi na uns 13, 14, 13, 12 a 13 viajen pa anual na Kabu, di Merka Kabu Verdi. Kela ta, kela ta, kela ka ta kontisi mas. Nu ta ten dos, tres barku ta sai di Merka pa Kabu Verdi. Nu ta ten mas enprezas na meiu di transporti diaspora di Kabu Verdi, di Europa pa Kabu Verdi i tanben di Merka pa Kabu Verdi. Purki nos imigranti, nos objetivu é dizenvolvi nos tera. Anos é ka pulitiku. Ulisses Correia Silva, Anos nu ka ta vivi di pulitiku mo nho. Anho nhu ta vive ku saláriu di povu. Anho nhu ta kume na kusta di povu. Anho nhu ta uza tilifoni na kusta di povu. Bu ta uza karu na kusta di povu. Bu ta uza internet na kusta di povu. Bu ta viaja na kusta di povu. Bu ta toma banhu na kusta di povu. Tudu kuza di nho é na kusta di povu. Anos nu ka ten kel-li. Nos ta sta na internet, tudu é na nos kusta. Ki dinheru ki bu da-nu? Ki finansiamentu ki guvernu da? Ki orsamentu metedu? Nada! Anos inda nu ta trabadja na Merka, nu ta sustenta, no kazu di mi, duranti nha filha sta na Kabu Verdi, mi ki paga-l skola na universidadi te termina. N ka sta ta exiji pa guvernu paga-l no. Kel-la é pamodi ka ten prugrama di bolsa. Modi ki bu ta ten universidadi na Kabu Verdi Ka ten prugrama di bolsas dentu di Kabu Verdi pa studantis na Kabu Verdi ki es ta fla, es ta fla financial aid ki na Merka ami N ba N ba pa Holyoke Community College guvernu di Merka ta i guvernu i sin guvernu di Merka ki é di Massachusetts ten finansiamentu ki es ta fla loan tanben ki es ta dau pa oa skola li bu ta pagadu pa oa skola na Kabu Verdi mininas ta paga pa baxu prostitutas pa ba skola. Ki izénplu ki sinhor ten di da di Kabu Verdi? Bu ta atxa un universidadi karegadu di minininhas, fidju koitadu, minininhas tudu kadera gros, bunita, tudu kuza, bu ta atxa-s un monti diputadu, un monti guvernantis, un monti prufesor, un monti imigranti ta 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 deta kes pa es pode sa ta sa na skóla. Ki izénplu ki ki guvérnu ten di da Kabu Verdi? Bu ten un universidadi sen sen abo bu ta kria un universidadi abo ka ten fundu pa finansia studanti pa ba skóla. Ki mininas ta ba prostitui. Otus ta otu otu trafikanti ta ba ta paga mini skola. Pamodi trafikanti ta kume-s tudu. Minis sta tudu duenti pamodi nos sosiedadi ka ten kondisons. Kuze ki nhu ten di fla? Agora nu para. E ijiji nhos odja tantu porkaria di es guvernu li. Karu ilétriku ta sai ki bu ka ta paga ninhun dinheru, ka sin? Bu ka ta paga ninhun taxa. Bu ta paga si, ma bu ka ta paga kel taxa di 310 kontu. Agora, karu ilétriku ka bu kria. Imajina karu ilétriku ba mai. Bu sa ta anda na txada, karu para. Abo na undi ku ta ku ta da, abo na undi, mo ku ta karega kel karu, mo ku ta konduzi karu si bataria bai? Nhos responde. Quer dizer, bu ta, e es faze, nhos odja li, Oscar, em pleno covid 19, ali, nhos é pobre spiritual, nhos é vaziu. Kantu covid ben, podu kel koisa di, di, di sanitizer, nhos odja li, kantu podu kel koisa di sanitizer na porta di hospital, na porta di hospital, Ki podu kel-li na porta di ospital. Nhos obi, gentis, podu kel-li na porta di ospital di Praia. É ka na Maia, é ka na Brava, é ka na Fogo, é ka na Santo Antão, é ka na Somada, é ka na Tarrafal. Podu na porta di ospital. Oscar ta bai, ma nhos é pobri, nhos é mizeriável propi. Ta bai ku tilivizon, tilivizon di Kabu Verdi, un txokota, kel-li é filmi. Pa ba odja kel-li ki podu sakedu pa algen bai pa txiga pa kalka si kortadu fita kortadu fita intrivistadu si isso é um desenvolvimento para mostrarmos estamos a lutar. Na Merka bu ta txal na tudu rua, na tudu ospital, na tudu loja, na tudu. Ti mi N ta bindi na meza, N ten el riba di meza, N ten un xis riba di meza, ki é so pa ta óra ki algen djobe nha joia, e ta, kuzê ki algen ta faze? Óra ki algen djobe nha joia, kel algen ta txiga ta pa, bon, mon pode sta ku mikróbiu. Kuzê ki el ta faze? El ta txiga, el ta faze si taki. El ta txiga, el ta, el ta, el ta linpa mon, ô kriansas ô família ta sa ta anda, kome es kume un kuza, es ta txiga es ta pasa-l na nha meza, ta tene dos, tres, kuatu, sinku, seis, un monti. Aí na Kabu Verdi, es pô-l na porta di ospital, maior ospital di Kabu Verdi, ki é ka ospital go, i Agostinho, i, i Hospital Universitário Agostinho Neto, i, i Agostinho Neto, ki kel-li ki é postura di un pulítiku. Nhos ka ten vergonha na rostu di konportamentu ki nhos sta na el? Ha? Bu ta oia prizidenti moku na live, ha? Filmadu, prizidenti moku na Guiné-Bissau ta badja ku minininhas na la na Guiné-Bissau. Ta dadu na tilivizon. Moku! Minina ta xinta riba del ta Kel-li ki é postura di pulítikus ki nu ten? Nhos sta na brinkadera. Pur isu ki N ta fla pesoal di Facebook, i bu ta sen skudu pa bu vizita bu, bu duenti. Sim, bu ta paga 150, ya, muito bem, João do Canto. É ka 100 escudo, é 150 escudo. Ulisses Correia Silva, crime é nhos ki sa ta comete. Imagina, nhos imagina, abo ku bu mai duenti na hospital, pa bu ba odja bu mai bu ten ki paga 150 escudo pa bu ba visita bu mai. Djent, ami kel-li N ka sabe na undi. I nhos imajina un mudjer li di Tarrafal ta duense, ses fidju ta traze-l ospital, es ta nterna-l. Di ospital pa praia, e ta saiu di ospit di, di Tarrafal pa praia é 500 skudu. Ben ku bai 1000 skudu, xa N poi 800 skudu. Ka? Xa N da-l un izénplu, xa N poi 400, ma é 500 skudu. Abo si nhos é 5 menbru di familia nhos ba praia ku na 400 kudu nhos ta paga 2 kontu si nhos nhos imajina nau nhos ta paga 4 kontu si nhos é 5 algen pamodi 800 ben ku bai ben ku bai si nhos é 5 5 ves 8 4 40 400 e 400 4 kontu pa u ba praia pa u ba vizita duenti muitu ban Agora, ora ku txiga na praia, duenti, bu ten ki kunpra-l kumida, bu ten ki kunpra-l agua, ta leba ti lensol di kama, pamodi lensol di kama di ospital en pésimas kondisons. Modi ki na Merka É proibidu bu leba lensol, trubuseru, fonha, nunhun di kela pa ospital, purki e podi bai ku baktérias, vírus, e podi leba alguns kuzas ki podi poi duenti pior. Na Kabu Verdi, bu ta leba duenti lensol, koltxa, tuadja, bu ta leba tudu kuza, pamodi ka ten ospital en kondisons. I karinhu di roda. Un sinhora, Ulisses, é vergonha ki nhos ka ten, men. Abo un sinhora, se fidju duense, ago e leba se fidju ospital. Mas, komu e ta prisiza pa se fidju ba toma banhu na kuartu banhu, se fidju ka ta pode anda. Ka ten karinhu di roda dentu dentu di dentu di ospital. Nhos e kuzê ki kontise li. Karinhu di roda, e ba aluga un algen ki é manku, ki ten un extra karinhu di roda, ki luga-l Pa el ba anda ku el dentru di ospital. Nhos imajina un situason. Agora, nhos ta ben tadja redi sosial? A nhos redi sosial é poi nhos leviandadi ku disparati na Facebook. Asin, nhos promesa é mintira. N ta pô-u bu promesa gosi li. N ta pô-u, N ta pô-u na vergonha gósi li. N ta mostra-u kuzê ki bu fla. I salárius remuneradu, 45 mul postu di trabalhu, tudu kel-li. Nhu ka papia kel-li na redi sosial, nhu ka da uma bazofaria. Pamodi nhu sta traze avion, nhu sta traze trabalhu, nhu sta traze fábrika, nhu sta tra omenta kel-li, omenta kel otu, omenta kel. Nhu ka faze tudu kel-la. Agó ka kre pa nos na Facebook pa nu papia. Pamodi nhos ta atxa ki é disrespeito, ka sin? Agora, óra ki algen ta ilujia nhos, Nhos ta sta tudu bazofu. Redi sosial izisti pa es kuandu é ben pa es. Ma redi sosial ka ta funsiona si, Ulisses Correia. Tudu kuza ki nhu tra di boka di nhu, nhu ka fla en plena dimokrasia. Nhos imajina kel-li ki é primeru-ministru. Pamodi es mata Francisco, es tenta mata Francisco Carvalho, purkê? Es korta-l, es konjela-l konta, es konjela-l orsamentu, es konjela-l tanben prujetu tudu aprovadu, es es korta relasionamentu ku Kanbra di Praia. Es da Francisco, es leba-l tribunal 4 bes, sô un prusesu na tribunal. Ten prusesu en andamentu. Es leba Francisco 4 bes pa tribunal. Es fitxa-l Kanbra Munisipal. Agora, sinhor Ulisses Correia Silva ta ben da izenplu di ki izenplu ki nhu ten di da. Nhu risponde li. I u ki koiza mas inkrivel ki kontise na Kabu Verdi, se na Merka, Es ta koreba ku nho di guvernu o nhu podeba ba pará tribunal. Purki na un país, li na Merka ta fla sin, na dinheru, son N ka tene kartera ku mi, na dinheru di Merka es ta fla only in God we trust. Tanbe ta falau sobri freedom, free speech. Li na Merka ka ten ningen ki ta abri boka pa fla ki ta toma un kanbra munisipal ker ker kustu ki kustar. Kel óra el ta faze es prununsiason li, el ta ser penalizadu, el ta suspendedu di lugar ki el sta, purki Mérka ta bai kóntra es lei li, purki na dimokrasia ten votu, ta votadu, é ka nho ki ta manda nau. Pur isu ki povu da nho mas un diróta ku Francisco Carvalho di mais di 7 mil, 11 mil votu. Isu ta dimostra inkonpetensia di nho. Agora, es redi sosial, kel-li ki N kre fla tudu algen tanbe na redi sosial, I na undi ki, si nu repara, ora ki un ministru, primeiro ministru, ta fla vamos tomar praia custe que custar, é pamó é ditador. Anho é ditador. Gosi ditador é ka PAICV nau, nho é ditador. Povu mostra nho, pamó se ka era na tenpu di dimokrasia, bu ta mataba algen pa bu tomá mé. Kel-li é so pa bu tene noson. Agora, kuzê ki N kre dexa kel-li ben klaru na pesoal ki ten, ki ta uza internet, Nu sa ta da mas kontributu pa Kabu Verdi di ki pulitikus na parlamentu. Pulitikus na parlamentu kel la e un disgrasia ki nu tene, un gastu ki ka e nesesariu. Kel viajen di 10 milhons di dola inkluidu na orsamentu di Stadu pa pulitikus viaja, subsidiu, tudu kes koiza, kel la e un disperdisiu, e un pobreza pa Kabu Verdi. E kantu dinheru ki ta salba. Gosi nu tene un guvernu ki e pasa pa dja omenta di ministru dja aumenta di tudu kes kuadrus di guvernu pamodi kuze ki ta kontese e mas un kustu ki sa ta ba ten nton kes li Francisco ta kaba kel moku modi ki un sinhor ta ten pasta di kultura i pasta di ministru das kumunidadis kuze ki kumunidadi ten a ver ku no pasta di mar ministru di mar i ministru di pasta di kultura kuze ki es ten kuze ki un kuza ten a ver ku kel otu. Nhos imajina un situason. Ker dizer, pulítikus, Ulisses, kanta anu, nhos responde-m, kenha ki sabe si kanta anu Ulisses sa ta vive na kusta di Stadu di Kabu Verdi? Nhos responde-m. Djenti, nhos responde-m kanta anu ki Ulisses Correia Silva dja ten desdi Carlos Veiga, 10 anu Carlos Veiga. Hã? 10 anu Carlos Veiga. Nu faze konta nu ta odja. Ulisses ten 10 anu Carlos Veiga. E tevi kuazi 4 anu, kuazi 4 anu na Kanbra Munisipal di Praia. Dispos, e te, no, no, kuazi 4 anu no, e tive kuazi, sin, kuazi 4 anu. Pera, no, stan e ten dos, Ulisses da dos mandatu na Kanbra, axu eu, ka? Era diputadu di Asenbleia. Ulisses ben ser prizidenti di Kanbra di Praia, ki é kel ki ben ser kantu Zé Maria Neves staba na kelis últimus épukas, kel sugundu sugundu mandatu Zé Maria Neves y terseru. Y gósi li Ulisses é primeru ministru pa 10 anu. Nhos faze 10 anu Carlos Veiga, más 4 ô 5 ô 6 anu komu komu duranti diputadu, 10 anu duranti diputadu na opozison, dispôs prizidenti di Kanbra, dispôs más 10 anu di Ulisses sta ku 30 i tal anu dentu di vida pulitika di Kabu Verdi, ta kume kusta di povu di Kabu Verdi. Dos mandatu, sin, Ulisses da dos mandatu. Nhos odja un kuza, ya, ami sa ta, N staba konfuzu. Ulisses tevi 10 anu na Carlos Veiga, dispôs e da kuazi do, e ka tevi dos mandatu, kuazi dos mandatu. Na fin di mandatu ki e sai, ki e ba pa kuza, e, e tevi 10 anu Carlos Veiga, 5 anu di diputadu, dispôs 4 i kuazi 8 anu di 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 prizidenti di kanbra di Praia, dispôs el sa ta ben faze 10 anu. komu primeru ministru. Nhos faze 10 ku 10, 20. Ku 2 anu, 28. 28 ku diputadu Ulisses na 35 anu pa la ta bai ta kume na kusta di povu di Kabu Verdi. É ka so Ulisses nau. Oji N odja un kumentariu di Mário Carvalho, ki é irmon di Francisco, fala un kuza muitu interesanti na kumentariu ki el skrebe. Pamodi el ta odja kuza di uns manera, el ten uns manera di spresa ki é inkrivel. Mário Carvalho fla si, E Parlamentu di Kabu Verdi é un muzeu di Kabu Verdi. É un muzeu ki sta la, é un muzeu. Nhos ba odja Parlamentu, nhos ta odja. É un muzeu ki sta la. Kel é un muzeu konpletu. Pamodi kuzê? É un, é un país ki ka ta vive di modernidadi. É un país podri. Pulítikus podri, koruptus. Pulítikus dja sta visuadu. Sistéma ten ki kai. É nos di internet ki ta da-l na txon. Nhos sa ta odja? Nton é nos ki ta da es guvérnu li i pulítikus na txon. Purki nos luta é ka so pa guvérnu kai. Nos luta é pa povu toma puder. Imigranti é maior rekursu di Kabu Verdi. Pamo mar sa bendedu, sal ku bovista sa bendedu di turismu, avion sa bendedu tanbe, kama nu ka ten avion, barku tanbe é purtuges, aeroportu é na 20, ano nu ka ten nada, kumersiu é xines, ano nu ka ten nada na Kabu Verdi ka ten nada. Pulitikus di Kabu Verdi ta tudu puder di mon di pulitikus di Kabu Verdi i guvernu guvernantis di Kabu Verdi ta tudu puder di povu. Ke ki ta jeri dinheru, es poi tudu na mon di stranjeru. Kabuverdianu ta vive dizimola dentu di Kabu Verdi. Si xines, Ulisses, nhu obi un koiza mutu inpurtanti li. Kel é kes analisi ki nunka nhu ka ta fazedu. Bu sabe ki si xines o purtuges o árabi ka manda kes kes sa ta na kumersu ka, es ka manda papel ijieniku pa Kabu Verdi, nhu ta ba linpa ratxa uau ku pedra, ku papel di simentu o ku jornal. Bu sabe kel li? Ti papel di sim, ti papel di rim pa ratxa uau é xinês ku kes i importadores stranjeru ki sta dentu di Kabu Verdi. É un vergonha. É un é uma vergonha pa nhos odja modi ki país ta vive. País nen un papel di jéniu é ka pode suporta. I dispos sa un gravidadi na Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi. É pur isu ki nos di redi sosial nu sta li atentu. Kuze kuze ki ta kontise na Kabu Verdi? Ka ten un industria di risiklajen di lixu. Kabu Verdi dja ten 50 anu, nhos repara, dja N sa li leba nhos fundu, pamodi mi é tekniku di ekoturismu. Na ekoturismu nu ta studa sobri sustentabilidadi, ekolojia. Nton N sa ta ileva nhos na un pontu ki nunka nhos papiadu del. 50 anu di indipendênsia Kabu Verdi, tudu kes lixu ki entra Kabu Verdi duranti 50 anu sta tudu dentu di Kabu Verdi. Nau, ó Luís de Souza, é ka kortadu. É lei pa proibiu, bu ka pode papia, bu ten ki papia só bosta, bu ten ki papia só asnera. É ka, abo ka pode kortan, ami, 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 ami ku Ten Verizon, ten T-Mobile, ten AT&T, ten várius, ten un monti kanal, ten ten un monti kanal i kade kanal mé, ten un monti enpreza di tilifoni dentu di Merka. Na Europa ten un monti tanbe. E es es ka pode nen ku T-mais, ku Telecom, konta más go ku kel-li, pamodi Telecom maior ason é europeu. I tanben kel otu tanben ten mais é di kel mudjer purtuguês ô modi kel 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 angulana kel fidju di Eduardo ô mo kel omi txoma pris ki era antigu prizidenti di Angola ki ten un grandi parti da soma nka se mo ki es fika nka se ki negosiason ki foi fetu nton Kabu Verdi ka ten nada Kabu Verdi não tem nada Kabu Verdi sta vaziu Kabu Verdi ka ten nada Kabu Verdi ka ta produzi nada nton kel-li so pa nhos tene noson di kuzê ki é Kabu Verdi. Kel-li pa nhos tene un noson di rialidadi di nos téra. Nhos sabe kuzê ki N sta pâpia ku nhos di djantis Facebook. Através di nos tilifóni, nu ta nu ta konpartilha dor, nu ta konpartilha nos alegria, nu ta konpartilha tanbê nos tristéza, nu ta konpartilha tanbê nos krítika. Nos Facebook é di nos, Ulisses, é ka di nhos. E Lucindo Teixeira, nton bu ta sai di live. Bu ta sai di live. Lucindo, kuzê ku sa ta faze na un live? Kuzê ku sa faze na un live? Si ka ten kontiúdu, sai! Odja o mentalidadi di un gajo. Kuzê ki N krê fla nhos li, gentis? Francisco tene-s tudu dodu. Abo, el, redi sosial é Francisco. Nhos ka ta pode aguenta. Ka ten komu aguenta Francisco Carvalho. Abo redi sosial, abo, abo ben kuma faronpa di TikTok, nhos é undi ki apara. Nen abo nu ka sa ta odja mas. Olha o seguinte, nhos odja, ele, kel é un gaju, xan, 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 xan djobe li. Nhos para li, gentis. Nhos para li, N djobe un kuza li. Nhos para li, N djobe un kuza. Ok? Xa N djobe se nomi li sin li, Lucindo Teixeira. Lucindo, abo bu sta na xuxadera, ka? Xa N odja se fotu. Para li. Lucindo Teixeira, Xande Viola. Ah, é bom que aquele de fogo. É bom que aquele de fogo. Olha, Lucindo, ele, deixa-me falar uma coisa ali. A boi um vergonha para a Ilha de Fogo, man. A boi um tristeza. Abo é un gajo ki bu entra live ta insulta pamodi abo bu ta difende abo é katxorinhu abo é katxorinhu asin komu abo é katxorinhu nton nta pou korenti gosi li abo é un abo é un mizeria di un kabuverdianu abo é un di kes ki ta ser uzadu ora ki bu kema bu ta oi na undu ta para pamodi redi sosial é di tudu algen. Redi sosial é di nos. É nos direitu, é nos diver. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Gentis, N ka sta ben entra na el, nau. N ka sta ben entra na el pa el ka disfoka-m. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Para di sini. Para di sini. N faze-l. E Lucindu dja bai. El dja ka ta sta li más. El ka ta sta li más. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, gentis? E es luta di Facebook, Instagram i TikTok ki nu sta na el, es redi sosial, é un luta di nos tudu. É pa ben aja a Kabu Verdi. Purkê ki N sta fla nhos? É úniku manera ki nu ten di nu sta na Facebook di nu konekta ku konpanheru. Pulitikus ta dividinu. N odja na parlamentu tanbe, N oia Ulisses ta fala ki i a influensia du internet sta a dividir o povu. Abo ki dia ki internet ta dividi povu? Dja nhos responde-m kel-li. Ah, djentis, nhos responde-m kel-li pa N pode ntende. Ki dia, ki dia na mundu ki internet ta dividi povu? Abo internet kada kenha ku di sel. Ami N tene nha internet, si N ka kre odja-u, N ta blokia-u, N ta tra-u, nu ta kaba. Ka mi nu ka ta dividi. Nu ka ta dividi, nu ka sa ben briga, nu ka sa mata konpanheru. Ami, pur izénplu, Lucindo Teixeira, el é un pô mandadu di MPD, un ómen grandi ki ka ta. É un monti mininu ki izisti, izisti un monti mininu. Es ta kria, mas ta kontinua mininu. Nhos odja un situason. I kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? I Lucindo Teixeira, kuzê ki ta kontise? Es ta ser uzadu. Nton, óra ki anos nu sta na internet, anos nu ta kuida di nos vida i di nos interesi. Anos nu ta kuida di nos vontadi, nos liberdadi di spreson. Nu ten direitu a isu. Kabuverdianus i kabuverdiana, es internet li é ka parlamentu nau, é ka guvernu nau. Abo li é bu vida. Li é bu kaza, li é bu fidju, li é bu liberdadi, li é bu vontadi, li é bu dizeju, li é bu puder, li é bu direitu, li é bu diver, li é tudu di bo. Pamodi é bo ki ta paga bu tilifoni. Nunhun! Ala koitadu ta vive ku 50 skudu, ku 90 skudu pa dia. Se toma almosu e ka ta janta, se janta e ka ta toma kafe. Nton, nu sa ta odja es situason. Abo nos liberdadi, purki abo na Facebook algen ta bende ses loja, Algen ta faze se tiatru, ta ganha dinheru, algen ta konvida artista, ta ten un monti view, ta faze reel, ta ganha dinheru, Instagram ta ganha dinheru, i YouTube ta ganha dinheru. Agora go, kuzê ki guvernu sta danu? Nhos responde, Kuzê ki Ulis sta da-nu? Tormentu, ka sin? É pur isu ki é komu na vós di povu, é vós di povu, é un vós ki ta difende interesi di povu. Anos é ka ta difende NPD. Bu ta odja Iza, diputada Iza ta papia, mo me, el li, si, si, si parlamentu ka mudadu kes algen la, algen, el li, nhos akredita ki, ki Kabu Verdi ta kanba, N ka sabe nen na undi ta ba para. Un diputada ta labanta ta papia so txan ka koba pa ka fika mal. Un dip, mo ki kel é un mai di familia. Un algen ta fla-m Kabu Verdi sta milhor di ki sima staba. Kabu Verdi sta. Un bes, txa-m bai, txa-m bai na tenpu di Partidu Úniku. Na tenpu di Partidu Úniku, tudu kriansa tinha se kumida na skóla. Tudu família póbri tinha se postu di trabadju pa ganhá un pon, pa ganhá un pon di kada dia na fêmia, na tudu kes kuza. I tanbê tinha ajudas ki ta dadu di alimentason. Saúdi, bu ta baba ospital, bu ka ta pagaba un sentavu. Gósi li bu ta paga pa ba vizita bu duenti. Nha jenti, nu tinha avion ki ta binha di Áfrika du Sul, nu tinha TAP ta xintaba, nu tinha tudu kuza, nu ta viajaba pa tudu kau. Kel-li é na ténpu di Partidu Úniku. Nhos odja un situason. I dispôs, nu tinha Ilha du Maio, kel-li é barku. É kantu barku nu tinha sô ke, barku di transporti. Nu tinha Ilha du Maio, nu tinha Djabrava, nu tinha Djarfogu, nu tinha Bovista, nu tinha Djarsal, nu tinha Santu Anton, nu tinha São Nicolau, nu tinha São Vicente, nu tinha Santiagu y nu tinha ti São Nicolau, São Nicolau nau, y Santa Luzia. Nu tinha Santa Luzia. Agora nu tinha Vitorioso, Gavião do Mar y Ponta Preta, Salamanca, nu tinha po y y kes y é é barku na Kabu Verdi ki barku ta antigamenti barku ta kustumaba ti da enkontron. Pamodi ka ten portu. Óras ki txiga un barku na portu di Maio, ta ta diskaregada na boti. Óras ki txiga dos barku ka ten komu, pamodi bu ka ta konsigi diskarega tudu dos barku omésmu ténpu. Pamodi boti tinha ki trazeba na fogu. Bu ta txaba dos, três barku paradu, karegadu di produtu. Gósi li bu ka ten nen barku pa ivakua algen, algen ta móre. Nton, N krê aviza nhos, tinha naviu, tinha naviu, tinha barku, tinha naviu. Naviu ku barku é kel mê. Agora nhos oi, nu tinha fábrika di konserva di pexi na Maio, nu tinha fábrika di konserva di pexi na São Nicolau, nu tinha fábrika di konserva di pexi na São Vicente, nu tinha fábrika di konserva di pexi na un monti ilhas. Nhos sa ta odja un situason, kel é na Partidu Úniku. Na kel ténpu, Ospital Agostinho Neto izistiba na kel ténpu. É kontinua li. Ti inda es sta o mesmu ospital. Ami N nase na ospital na 1972, N nase Nossa Senhora da Graça. Nhos odja un situason. N ta ba Ospital Agostinho, sta ti inda kel sala ki ami nase sta la paradu. Ala la, ti inda sta la. Nton kuzê ki ta faze? Es Facebook, N sa termina video gente. Tudu nos di Facebook nu ta pidi pa governo aprova pa diputadus subi briu na korpu pa aprova algun lei na Cabo Verde ki ta ben proibi algen di Facebook, di TikTok, di Instagram y di YouTube pa ka papia di pulitikus. Nu kre odja kel-li. Nu kre odja. Ulisses, N ta pidi-u dizi, N ta pidi-u ku juelhu na txon si for prisizu. Xa-m poi juelhu na txon pa bu odja. N ta pidi Ulisses Correia Silva, nhos obi, N sta di juelhu na txon, N ta pidi-u dizimola pa nhos aprova kel lei li. Aprova es lei li. N ta pidi nhos dizimola. Ó Deus na séu, djuda kes ta aprova. Nhos aprova kel lei li. Pamodi nhos é un bandas di inkonpitentis. Kel-li ki é pa N txoma nhos. Envês di nhos sa ta preokupa ku ospital, nhos sa preokupa ku avion, nhos sa preokupa ku transporti marítimu, nhos sa ta preokupa ku trabadju di kriansa, trabadju na Kabu Verdi, oportunidadi pa jóven di kon ki país toma rumu, nhos ta ben preokupa ku nos ki sta na Facebook. Nhos é levianu, palhasus, nhos ka ten respetu pa povu. Kel palavra li, kel-li, N fla ku tudu puder, pamodi é sin ki na Mérka ta fladu Trump. Ten algen ta txoma Trump di kriminozu, di asasinu, di kel-li. Ningen, Trump ka ten ténpu liga algen. Biden, Biden ta treme mó ki se móre. Tudu algen ta faze. Dja ki suma podu Trump na rua ta anda, algen ta xuta Trump na kadera, nun priti. Tudu kel-li ta izisti. Abo é sin ki é dimokrasia? Nhos korpu, nhos alma ta julgadu na tribuna di povu, nhos konbersu, nhos skritura ta nbrudjadu i nteradu la kobon. Nhos alma, nhos korpu ta julgadu na tribuna di povu, nhos konbersu, nhos skritura ta. Ta nbrudjadu, oi, ta nbrudjadu interadu la kobon. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li na Facebook? Guvernu di mpd dja diklara géra a tudu algen ki ta faze Facebook, tudu algen ki ta faze Instagram, tudu algen ki ta faze YouTube i tudu algen di TikTok. Pamodi es sa ta ben poi nhos barbitxi pa nhos papia kel ki aes es krê. Abo, kel-li, kel-li é maior loucura do mundo di un louco. Agora, governo, Ulisses Correia Silva sa ta ben, sa ta ben pô-u barbitxi. Gents, nu sa ben, ali, nu ta ben faze es kampanha, es kampanha li, ali, nho, nho, agora nho sta dodu di un bes. Es kampanha li, ki nu sa ta ben faze, é Ulisses ta poi barbitxi na tudu Facebook, na Instagram, na TikTok, pa algen papia kel ki é el, el ta prova. Nhos imajina, ma N ta ben faze otu TikTok. N ta ben faze un TikTok sobri kel-li. Ulisses Correia Silva krê poi barbitx na algen di Facebook, na algen di Instagram, na algen di TikTok, pa papia, pa bu papia na Facebook, pa bu papia na TikTok, pa bu papia na YouTube, pa bu papia na Instagram, bu ten ki manda un dukumentu pa Guvernu di Kabu Verdi, pa Ulisses Correia Silva analiza, Pa dispôs pa el da-u asinatura pa el permiti pamodi bu pode papia. Bu diskonhese, bu ka sabe di kabesa. Omi, kel mundu ki N sta vive, kel-la ka izisti más. Dja nhos tormenta, Francisco dja ka dizorienta-s mo. Tudu es prubléma ki sta li, kel-li ki N ta tirmina vídiu ku el, é Francisco Carvalho. Francisco Carvalho dja dizorienta tudu ti militantis di ti kes dirijentis di paicv. José Maria Neves, mo Francisco Carvalho, dja Francisco Carvalho tene puder ki e pos tudu dizorientadu. Es ka sabe na undi ki es sta bai. Es tene medu di Francisco, mo Francisco abo ten puder propi. Dja pur isu ki N ta fla nhos, nu luta djuntu di militantis di paicv, nu txoma-s, nu papia ku algen, nu faze nos trabadju. Ka nu dexa so militanti sai na rua pa faze no. Através di Facebook, kel-li ki Luís ka sabe, através di Facebook, txoma bu amiga, txoma bu amigu, txoma kes algen ku se kumó é militanti, fla asin, favor, úniku algen ki ta salva-nu é Francisco Carvalho. Ka nu dexa só pa ekipa di militantis di Francisco ba sai na rua pa trabadja nau. Nos tudu pa nu djunta na un só vós. Francisco Carvalho rumu a vitória. Sta tanbem un dukumentu, bu ta bai na nha pájina bu ta atxa-l, ki é pa vota. Bo go, mi N ka sa pa pua vota na Francisco. Bai la bu ta atxa sta dos kandidatu la, Francisco i prizidenti di Kâmara di Fogu. N ka ta limia se nomi na nha live óras ki N ta papia di Francisco. N ka ta limia propi, bu sabe pua ka ten nisisidadi. E ka ta fai sensu. Nton sta la, nhos vota. Nhos ba vota na kel ki nhos ta atxa é midjor pa Kabu Verdi. Xa mostra nhos pa nhos odja, so pa nhos tene nuson. Nhos ba nha pajina, djenti. Nhos ba nha pajina, nhos ta inkontral. N ta fla nhos kantu ki sta, kantu Francisco sa ta ganha. Nhos para li, N poi, N oia kantu Francisco sa ta ganha. I nonde kel kel kuza di votason. Nhos odja, nho, xa-m poi el li ki nhos ta odja na nha mon. Ok, nhos odja kantu Francisco sa ta da-l na obidu. Nhos odja. Nhos odja, Francisco sta li, a el sta li. Nhos odja diferensa. Francisco sta 100 pur sentu, el sta metadi di Francisco. Nhos odja un diferensa. Nhos bai na nha pájina Alex Évora Green Arts, nhos ta bai na nha pájina, nhos ta ten asesu a es votason li, ki nhos odja li. Se as eleições internas do PAICV fosse hoje, votaria em qual dos dois candidatos? Tudu algen bai la na nha pájina, nhos ta pode panha es es link, nhos ta panha-l. Xa un si N ta konsigi pô li dibaxu li. So pa pudi para, N ta ben ali, é li ki N ten ki ben panha-l. Xa-m odja si es sta li sini, si es sta li di riba, ma es sta la pa baxu, N ka ta konsigi panha-l. I ali link li sini. Francisco sta, nhos odja, Francisco sta ku 402, 65 pur sentu, kel otu sta na metadi di Francisco, nhos odja. Nhos odja un diferensa la. Kel-li kumesa dias i ago nu odja. Mas kel-li é ka tudu algen ki sta li nau. Pur isu N sta fla nhos, nhos ba djobe xa un si N ta panha link. Xa si N ta kopia link del. N ka ta konsigi kopia link. N ka ta konsigi kopia kel link li. N sta tenta kopia-l ma N ka sta konsigi, gentis. Get notification, save the. N ka sa konsigi kuzal. Kuzê ki N kre fla kada un di nhos, gentis? Kuzê ki N kre fla kada un di nhos? Xa-m poi tilifoni li. Kuzê ki N kre fla tanben kada un di nhos ki ki Francisco Carvalho é kel ómi ki nos tudu sa ta spera pa transforma nos sonhu. Kel ki nu ta imajina di Kabu Verdi é ku Francisco Carvalho. Francisco ka ta bebe grogu, ka ta bebe ponche, ka ta bebe vinhu, ka ta bebe serveja, ka ta bebe whisky, ka ta bebe ponche, ka ta sta na paródia, ka ta txera kokaína, ka ta da pedra, ka ta fuma pedra, ka ta uza pedrinha, tanben ki é kel ki ta poi, i ka ta uza DMA ô MD ô mo ki es ta txoma-l. Francisco ka ta sta tras di ratxa kadera di mudjer, ka ta uza minininha, é ka puteru, é ka prostitutu. É ka é Francisco ka ten kela Francisco é ka di paródia é ka di kes lokura la Francisco é un ómi ki ta inporta ku bu família Nu meste un pulítiku izénplu un ómi ki ta pâpia língua di povu sentimentu di povu ki ta sta ku povu Pur isu ki N ta fla-u oji nu ten un live Nhos odja li oji nu ten un live Xa N mostra nhos Nu ten un live na undi ki N tene-l N tene-l li si N ka pô-l. Oji nu ten un live, nhos odja, ku un grandi mudjer ki ta sta na Fransa, ki sa ta ben papia sobri apoiu a Francisco Carvalho. I tanben li nu ta ben pergunta-l modi ki kanpanha di Francisco Carvalho sta na Fransa, modi ki militantis sta, purki mudjer debe rispetadu. Pulítikus di mpd ka ta rispeta mudjer. E pulítikus di Kabu Verdi es é maxista. Si nhos repara, nhos ta odja ki mudjer é senpri ta uzadu, ta botadu. Ómi ki ten mudjer ka pode ten fidju fóra. Ba déntu di mpd bo é kantu mudjer ki tene se maridu ki ten fidju fóra. Nhos ba odja ministrus, nhos ba odja primeru ministru sta la ku mininu fóra déntu di kazamentu. Nton tudu kel-li nu ta odja-l moku. Pur isu ki N ta fla nhos un kuza, nhos obi, redi sosial é verdadi. É kel-la ki pulítikus di Kabu Verdi tene medu. Pulítikus di Kabu Verdi tene medu é di é di verdadi. Es verdadi es ka gosta nau. Es es kre trata-nu di béstas, di bóstas, di asnera, di nos nu ka ten valor. Mas grasa a voz di povu ki tudu povu ta sta unidu i tanben kes algen ki ta faze ses kanal, ki ta faze post, ki ta skreve, ta sklarese, ta traze ses opinion, kritikas, tanben sa faze grandi trabadju. Tudu algen ki ta sta na Facebook, Instagram, TikTok i YouTube, tudu algen ki ta sta na Facebook, nhos ki ta kumenta, ki ta da like, ki ta konpartilha. Nu da un dedu pa altura pa nos ki ta sta na Facebook, pa nos ki ta sta online. Tudu mundu da un dedu pa altura pa nos ki ta sta online. Tudu mundu da un dedu pa altura pa nos ki ta sta online. Tudu mundu da dedu pa altura pa nos ki ta sta online. Nu pô-l tudu azul pa nos tudu pamodi li ki é nos kaza, é li ki é nos parlamentu, é li ki é nos Kabu Verdi, é li ki é nos família, nos é família, é li ki é nos é nason. Tudu mundu, nu pô-l gentis, nu da-l, nu pô-l azul, tudu nos pa nu djoda-s, pamodi Ulisses Correia Silva é ka ntende pamodi ben brinka ku nos di internet go dja-s ba ku tas. Pur isu ki N ta fla nhos, gente, nhos da, nhos da, gente, nhos sobra. Nhos sobra, nhos sobra, gente. Nhos sobra, nhos sobra, nhos sobra. Nhos sobra, nu faze festa, nu pô la. Nu faze festa, nu mostra-s pamodi nos nu tene puder. Nu mostra-s pamodi bo é ka un mudjer di kuzinha. Abo é un mudjer ki ta da kontributu pa Kabu Verdi. Abo é un grandi rainha. Bo tanbe, rapaz ki ta sta na obra, é ka so pega martelu, rabenta rotxa, no. Pamodi bo tanbe é un grandi omi. Nos tudu nu ta vive na nos kusta, nos tudu é kabuverdianu, nos tudu ten liberdadi di spresa, di nu difende interesi di nos, purki nu ka pode dexa pulítiku pensa pa nos. Viva Kabu Verdi! Viva Kabu. Cabo Verde, viva Cabral, viva Francisco, viva juventude, viva nos mudjer, viva nos mai, viva nos pai, viva nos avó, viva nos antepassado, viva tudo kes algen ki luta pa ben di nos, pa nu sta li, pa kes primeru imigrantis ki sai, ki abri-nu porta, ki gosi nos é rekonhesidu na tudu país du mundu. Viva imigranti ki ta poi kumida na meza, ki ta tra minis pa ba Dakar pa ka more. Políticos de Cabo Verde, assassinos de povo de Cabo Verde. N ta ripiti com todas as letras. Vou falar isso em português porque acho que eles não entendem o que Vocês são assassinos do povo de Cabo Verde. Isso é uma vergonha. É uma vergonha. Pamodi? Nós ki ta paga avião, nós ki ta paga hotel, nós ki ta paga e dotor, nós ki ta paga medicamento e na nós ki ta ben dal ajuda na Cabo Verde. Pamodi políticos de Cabo Verde desgraciado próprio. Onde está 50 milhões de euros que o Olavo assinou na ilha, na, eh, que assinou na Ilha do Sal em 2016? Isso foi em 2016 para o começo do Hospital da Obra, do Hospital da Praia, que é o Hospital da Ponta, de 200 camas. Hã? Evacuação zero. Para começar, iria começar no 2017 e terminar em 2019, aproximadamente. 2019. Onde está o hospital? Qual é o moral que o senhor Ulisses Correia Silva tem para nós, os cabo-verdianos, para nós, os imigrantes? Trabalhamos de dia, trabalhamos de noite, dentro do gelo, dentro do frio, dentro da chuva, dentro do sol, longe da nossa família, com toda essa situação e ainda vocês que nos querem pôr no barbiche. Nhos kre pô-nu barbitxi? Psa na xuxadera, né? Inda nos ki ta manda dinheru pa Kabu Verdi, nos ki ta poi dinheru na banku di Kabu Verdi, nos ki ta paga tudu kondisons di Kabu Verdi, bu sta na xuxadera, ka sin? Mais di sinku, mais di 60 pur sentu di produtu brutu di Kabu Verdi, produtu produzidu pa kabuverdianu, é di imigranti. Pô, Kabu Verdi ka ten nada di produzi, nu sabe. Mar ka sa da, téra ka sa ta da. É imigranti ki ta manda dinheru. Divisas. Nhos ka ten respeito. Por isso N ta fla tudo algen di Facebook, li é bo ki ta manda. Bo ki sta na Facebook, li é bu teritóriu. Li ka ten partidu. Li ka ten pulítiku. Li nos tudu é igual. Na Facebook, ami pur izénplu, nhos odja li, ami N ten más konekson ki tudu algen ki sta li na Facebook ta odja-m. Má ami é ka más di ki bo. Ami é bo. Ami é sima bo. Nhos odja modi ki N sta bistidu. N ka meste bisti bunitu, N ka meste poi fatu. Abo tanbê, bo ki sta na undi bu sta. Bu ka meste leviandadi di fatu mostra kel li é bu teritóriu, li é bu kaza, li é bu liberdadi. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, maior puder ki bu tene na bu vida, en todos os tenpu ki kabuverdianu dja ten, é kel tilifoni ku tene na mon la. Kel tilifoni la tene pulítiku ka ta durmi noti. Kenti, nhos sabe. Pamodi óras ki es fla si, Mo, vós di povu tene puder, é ka mi nau, é nhos. É ka mi. Ami N ta faze live, ma si nhos ka ta odja-m, ki ningen ka sta liga-m, ka ten valor. Nton, valor sta na nhos. Es tene medu di nhos. Nhos sabe pamodi? Pamodi es oia rua ta ben na es, pô-s na pórta di rua un ponta pé pa rua. É kel-la ki é pa faze-s. Pur isu ki N ta fla tudu algen, Kabésa na jélu, dja fazedu studu ki Francisco Carvalho ta ganha nen si es ben ku barku di xinês es poi dentu di Kabu Verdi. Purki ka ten komu Francisco ka ganha. Purki dja sta kontabilizadu i kel kuza di kaderneta di kuza, N ka sa, ami N ka sa papia nada nau, nhos ka sabe kuzê ki sta xintadu ta spera nhos. N ka sen papia nada, nhos ka sabe kuzê ki sta xintadu ta spera nhos nau. Pamodi ten statutu, ten statutu. di di PAICV. Kel estatutu di PAICV, kel koiza sa ta ben rabida kabesa abaxu. Pamodi ten ki podu riba di mesa, ten ki ten sklarisimentu, abo ka pode faze koiza fora di statutu, statutu ta entra na justisa, ten lei. Nu ka pode panha dispôs di ke txiga prazu di koi pa bu faze kel ki bu krê. Kel-li ka ta kontise. Má mi N ka sta fla nhos nada, nau. Francisco, primeiro ministro di Cabo Verde, maioria kualifikada. Un beju grandi. Agora, kuzê ki N ta fla nhos di Facebook? N sa ben faze un reel ki nhos tudu debe konpartilha. Kel reel é ataki di Ulisses, barbitxu ki Ulisses Correia Silva sa ta ben poi na tudu kabuverdianu na Facebook. E ta ben sai já, N sa ta ben faze-l. Ok, nhos konpartilha es live di u másimu pusível, purki di kada vez ki bu konpartilha na bu tilifoni, bu ta mostra Ulisses Correia Silva y diputadus na Parlamentu pa es ba kuida di ses ratxa uau. Pa es ba kuida di ses ratxa uau. Pamodi li ningen ka ta manda na ningen. Ali tudu nos é livri. Li abo é livri. Li bu li bu liberdadi. Li ki é dimokrasia. Ali ki txoma dimokrasia. Dimokrasia izisti li. Nton, N sa ben faze kel reel ki é pa nhos tudu ki sta na Facebook. N ta konpartilha-l pa tudu kau, ma pa tudu algen konpartilha-l u másimu pusível. Barbitx du Sinhor Ulisses a Facebook, TikTok y Instagram y YouTube. Pamodi pa nu faze, pa nu pode faze y live gosi nu ten ki pidi autorizason na guvernu di di Kabu Verdi. Kel é lokura propi. Nhos prepara ke live ta ben sai. Acho ki N ten ki muda di ropa. N ten ki muda pamodi N ten ki muda gente. Kel-li ten ki sai un koiza muitu muitu ben fetu. Pamodi é vós di povu, vós di povu ka pode fika si. Nton N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Nhos konpartilha es live. Bu puder, bu liberdadi é bu maior arma ki bu ten. Si bu dexa algen tra-u liberdadi, abo é ka bo. Bu liberdadi é bu spreson, é bu pensar, é bu sonhu. Sen bu liberdadi, abo pode pô-u na kadia, ma bu ka tra-m liberdadi. Agó, sen bu liberdadi mental, kel-li ki é maior kadia ki izisti. Ami N ta konsidera, xa-m papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti, antis N fitxa kel live li, sô pa nhos tene noson. Ami N ta atxa ki Ulisses sta na un kadeia mental. Ulisses Correia Silva é un prézu mental. Purke ki é un prézu mental? La ka ten paredi, la ka ten pórta, La ka ten janéla, la ka ten tribunal, la ka ten guarda, la ka ten kondenason. E poi se kabésa na se própiu kadia. E ta viaja ku el, e ta parlamentu ku el, e ta goberna ku el, e ta sta ku el, e ta durmi ku el, e ta labanta ku el, e ta faze amor ku el, e ta faze tudu, amor nau, séksu ku el, e ta faze tudu kuza ki e kre, e sta prézu déntu del. Pamodi si povu ka krê-u, É pamodi bo ki planta kela. Bo ki é responsável di bu dodisi. Abo povu ka sa ben kreu si bu ka da povu kel ki povu kre. Abo ta piska, abo ta piska pexi ku pedra? Nha jenti, abo ta pega atun ku pedra? Abo ta konstrui kaza ku agua? Só se bo faze gelo. Quer dizer, princípio é ka ser respeto. Tudo coisa ki sa ta papiadu di Ulisses. Ulisses ta faze um post, tudo mundo ta cobal. Ulisses ta ba live, ta tenta mostra kuma el sta djuntu ku crianças, ta apoia desporto, tudo mundo sa cobau. El sa ta tenta entra na Facebook pa el faze keli, pa el faze moda Francisco ta faze keli, tudo mundo ta cobau. El ta tenta ba TikTok, tudo mundo ta cobal. El ta faze entrevista ku ku podcast keli keli, ninguém ka ta oi. Tudo alguém ki ba oi el ta cobal. Abo bu ta kobadu na parlamentu, abo bu ta kobadu na tudu kuza. Abo, pamodi? Kel-li é un pergunta ki N ta faze Sinhor Ulisses, pamodi ku ta kobadu? Pamodi ki algen ta koba-u? Responde-m. Pamodi ki algen ta koba-u? Pamodi ki algen ka ta koba Francisco? Kenha ki ta koba Francisco? É só pa nu para pa nu odja. Ulisses Correia Silva dja mete kabesa, el sta dentu di un prizon. El sta tormentadu, dizorientadu. Purkê? Si tudu kabuverdianu ta koba-u pamodi bu merese kobadu, pamodi bu da ka, bu, bo ki kria koba pa bu kabesa, bu sta na kel prizon. É pur isu ki N ta fla-u, larga povu en pas, omi, ka bu mexe ku povu, ka bu ben ku dudisi li. Agora, N ta fla-u ki N sa ta ben faze un TikTok di bu lei ku bu sa ta ben inplimenta pa TikTok, Facebook, Instagram i YouTube pa nu odja si bo ki ta ganha o povu ki ta ganha. Se bo é mas grandi di ki povu. Kes doidu ku tene djuntu ku bo la, pa N odja si es é mas, nhos é mas di ki povu. Pamodi nos, anos, anos é ka algen ka. Tudu es prublema é nho ki kria. Kantu nhu faze proposta, ki nhu staba na kanpanha, nhu papia bunitu, tudu mundu ta dau palma, Ulisses, bu staba sabi, Facebook tinha valor. Abo gosi tanbe bu ta toma ritornu. Si abo bu tra-nu avion, bu kuze ku mo ku atxa. Si bu tra-nu barku, mo ku ta atxa. Si bu tra-nu saúdi, mo ki bu ta atxa. Si bu tra-nu enpregu, mo ku ta atxa. Si bu omenta pobreza, mo ku ta atxa. Si omenta mizéria, mo ku ta atxa. Si omenta kriminalidadi, mo ku ta atxa. Si omenta kriansas di rua, mo ku ta atxa. Si omenta droga, mo ku ta atxa. Si omenta krimi, mo ku ta atxa. Si omenta álkua, mo ku ta atxa. Si omenta gravidez prekosi, mo ku ta atxa. Si omenta saída di jovens di Kabu Verdi pamodi sta dizusperadu, mo ku ta atxa. Abo tudu kel-li é un produtu ki bu ka trabadja nel. É bo ki é kulpadu di bus ason. Pur isu ki N fla-u, Ulisses Correia Silva sta na kadia mental. Kadia di Ulisses é el ki tene se kabésa na kadia. Nen si bu kre sai, bu ka ta sai. Pamodi frutu dja da i povu ka kreu. É kela. Nton, pur isu ki N ta fla-u, i N ta ben faze es, es reel pa dimostra liberdadi, sinblu di povu di Kabu Verdi, é na Facebook ki sta, é na Voz di Povu ki sta, i na kes otus algen ki ta faze ses kanal, i na YouTube, na Instagram, i na, i na TikTok. Nos ki sa ta manda na Kabu Verdi. Nos ki sa ta manda, tudu nos, tudu nos ki sta na live, é nos ki ta manda. Ta da nhos medu, é nhos prubléma. Anos é livre, tilifoni é di nos. Nos ta paga nos internet, liberdadi mundu interu. Internet kriadu pa tudu mundu. Li é ka skravatura, nen nu ka sta na tenpu di ditadura. Gosi na internet tudu algen ten asesu. Nton ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Un beju grandi pa kada un di nos. Txank, tankiu, tankiu, nhos konpartilha es live. Txan oe kantu algen ki sta na live pa N pode, pa el pode, pa el pode da medu. Txan oe kantu algen ki odja es live li, ka? Nhos para li. Ma live mas algen ta ben odja dispos. Gentis, mas algen ta ben odja live dispos. Xa-m odja kantu mundu ki sta nes live li. N sa sai di live gosi li porque Jorge sta na live. Jorge sta na live, gentis. Jorge sta na live, ok? Jorge di nos sta na live. Xa manda nhos pa Jorge. Nhos ba oia live di Jorge, ok? Durante es live li, ki odja diretu, 1000 inda nka termina 1200 algen ta odja live ok nhos odja 1000 para n odja si sta sertu live sa Jorge sta na live gente nhos odja n sa sai di live nhos entra na Jorge e teni un algen na live ma nhos bai entra pa suportal ok nhos dal suporte la nhos bai nhos tudo gente nhos bai suporta Jorge Jorge nhos odja Jorge Luís nhos skrevi Jorge Luís ok gente Nhos nhos bai la nhos ba dal suporte sa 3 algen na se live na di meu sa txeu N termina live pa Jorge da kontinuidade a se live pamodi nu ten ki trabadja em ekipa tudo djunto nhos odja li live dja termina txau txau Deus ku nos txau e um beju grandi Ulisses bu ka ta aguenta nos movimento Francisco Carvalho na diaspora Francisco Carvalho movimento é um onda violento bu bu ka ta aguenta nhos ka ta aguenta Francisco Carvalho ok txau txau Deus ku nos txau.